tamdi o yɛla. Hali o daŋ gba ku lahi bɔhi o yɛla. Ni daŋ ti yi ku baŋ, sheeri ti pumla wala niŋ dibu, ka sokam naan yi vu mirina ni o ti di. Di sinii m-pa bɔŋɔ, Long John, lɔya gbaɣinli daa dɔɣila o bihi, ka yuŋ yi ti paai yaa, a ni nya ka bipuɣinsi maa yira nti gbahiri na ka bɛ dira. Di zuɣu a doo nintiɣili zaa yaa pala bipuɣinsi ŋɔ zuɣu. Amaa o bidibili sani gba beni, to ŋun bi tooi gbaara, ka lɔya gbaɣinli niŋ o yɛreyɛre hali ti pa o la yuli ni Long John. Dini ka ti zaŋ boli sinii maa Long John. 1 and 2. Monkey mother. Monkey no fine, but the mother like am. Nabala lamjala ganya anyiyonga mavenda inabala Abala mani prince Abala Long John. 1 and 2. Amina bihu o noli waɣa ka banima ti yɛla nayiɣi nya a nya nayiɣi maa zuɣu n-chɛ ka ti yɛra maa. Ka niriba ala niŋ rasta yiŋ. That girl for the corner, there's somebody made a call. I'm oh, eh. They see the wine, I'm a see fire for body, oh, fire for body, oh. And if she follow me, go now, enjoyment go kill 'em. Long John. 1 and 2. Sokam sama ami o ami. Sokam sama ami o ami. Sokam sama ami o. Sokam sama ami o. Sokam sama ami o ami. Ta yiɣi nyɛma. Sooja kpɛm nyɛma. Ofisa nyɛma. Long John. 1 and 2. Maka ni sowa ti ban zaa ban ʒi kpɛŋɔ bɛn chɛ la. Money. Abanga. 1 and 2. Kamani tama yaro la ka yaro wa manjala sango kala obe. A tuzo paɣa n bala wula ka a nyɛ o pina. Ai, ma o bini o bini n yina kaman mali niŋ o. Abanga. 1 and 2. N dali wula wula ka a koora bɔ ka a dan baɣa kpɛŋ ŋɔ niŋda ka a duu ŋɔ a paɣa maa baa. O zaŋ zaŋ dagɔri ni ka pili ka ni A pun daa lahi tuma maa ka ka a ti zaya maa. Sama ni kurima ni paɣali pa di ku kuui. Abanga. 1 and 2. Abanga yili ŋɔ zuɣu ka ti bola maa ti mini bola yili ŋɔ zuɣu ŋɔ maa Shee ka a shee a ni yi yili ŋɔ. Ta o baɣani ko yili ŋɔ jinjɛla ma dini n ku Naawuni. Abanga. 1 and 2. Shekoshi, shekoshi, Joe boy, hey, Joe boy, hey, Joe boy, hey, shekoshi, shekoshi, shekoshi. N she ka ŋun du man she ka ŋun du yi bo yi du pa bana she je ko to yɛ ne she. Wala. N yɛn bɔhi ya yi ti yi min la yili ŋɔ yi yili la. Yɛma zɔri ni maa. Kai, Abanga. Yabsa fi. Abanga. 1 and 2. Abanga. Shee ka o shee la zuŋɔ shee ka a shee. Na ka ŋun du. Ka fiɛŋ du. Naawuni na dari A barika. nyirigi na bo ma la. Naawuni na dari barika. O ni yɛli ni yuun shɛli gba ka o Dagbanli maa lala yuuni maa ti dɔɣi kpɛm maa daa kuli niŋ ka o nya fuuni. Abanga. 1 and 2. Yeah, Tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o ka dunia bukata. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o pala paɣa. Bɛ zaŋla tashi ni bɛ zaŋ pali alikauli. N yi ba je ka a nyin tɛhi di ni tashi guɣimi. N yi ba je chɛli nimpipili. Nimpipili lamba gbaarila juɣu. Doo ŋun yuli ʒɛm tashi mi yuli ʒɛm yoli. Tashi ni bala maa nyini ma paɣa m-bala yuli ma paɣa m-bala. N yi ba je tami viɛnyɛliŋga. Yɛn woona mi yihi maa nuu ka chɛ tashi aw bɛ bɛ o yihi maa nuu ka chɛ o dama a ni ʒiya ŋɔ maa a pala m ba bia shijɛbili nya din chaɣ n yɛ di tu ni m baŋsa ka a baŋ a shijɛtali maa gbunni m ma n daa dɔɣi ma n zaŋ ma kuli n yab yiŋa eh n ti kpaɣi a puli ni polo n zaŋ a kuna n ti dɔɣi n ti dɔɣi a yili ŋɔ di zuɣu a pala m ba bia di zuɣu di kuli bi tu ni a di bia maa fali a o mi bɛ o bia ŋɔ ni eh bia ŋɔ ni ku kpe a nuu ni a ku lahi yina a gɔɣirimi ginda di zuɣu n bɔri ni a maa ni shee je n-nya ka a lala n-nya a o mi bɛ o. To maa maa maŋa zuŋɔ ka yɛn guhi a yuya ayi maa gbunni. A yuya ayi maa zaa zuŋɔ ka yɛn guhi di gbunni. A bi nya a mali yuya ayi, kpanjɛli doo di mini n yu ba je. N yaba m ma ba ka n yɛli maa, o ni daa yɛn zaŋ ma n-tim baaba, m ma daa je m ba, ka o zo n-kuli doo kpanjɛli yili nti kpuɣi puli. Dunia n-daa na zimsi maa, ka bɛ zaŋ ka n yaba foosi n-zaŋ m ma n-zaŋ ti m ba ka o dɔɣi, ka n yab ŋahiŋahili m-bola kpanjɛli doo ka lahi ti a n yuba je ni o yu m ma je. N yuba je di n yuba je ka a mali maa n mili mi ka da ŋɔ zaa mili di zuɣu mani ti tashi fali shɛli maa mani alali n nyɛ mani n mali to nyɛm ʒiri n mali daa dɔɣi ma o daa o daa o daa o daa dɔɣi daa bi kuli yaha o daa dɔɣi daa bi lahi kuli. Waai a ŋmari ʒiri a daa kani a daa kani shee yɛn nya shee je ŋmari ʒiri pam shee je kam ʒi ŋmari n-nyɛ o ʒi ŋmari n-nya. Naa zuɣu nyɛ o yaha bɛ daa dɔɣi ba daa bi kuli ʒiri maa ŋmara. Nyama n yab yɛli mi ka m ba yɛli pɔi ka naan kpi. Bɛ ni daa dɔɣi ba So yi ma n-nyɛ zaɣ kurili o. Nyama, nyam n-nyɛ zaɣ kurili o. Ai, n yuba jaa n be du shɛli ŋɔ gba, dinda yiŋa kaman n ŋme n-kara yili ŋɔ. Ŋuna ŋme n-kara, ŋuna n-tooi ŋme kari ba. Nyini. Man ba yiŋ bɔ, a yɛli nyama sheege nya. Ka a nyɛ sheege n kana. Nyama, nyama, di kana. N kana. Kuma, nyama, mama, mama, mama. Yɛlima. M ba waɣa mi a jibi, m ka m ma waɣa ka a ji. Ka ti yab ji. Ai. This is ma. An won yɛra shɛm. Hello. Hello, masa. Eh, ami o mali laɣiri paai 30 million o daa account maa ni bee? Okay, 3,000. 30 million. 30 million bala. Eh, 30 million. Eh, to demo pin code o yɛn ni ti da nɛma tali moona. Okay, okay. Eh, o a ni deegi o pin code maa ni send nim laɣiri maa ti ti. Eh, o ni boli namba maa. Okay. Namba maa n-nyɛ 0240 40 77 77 1. Eh, namba maa m-bala maa. Okay, okay, okay. Okay, okay. Mm-hmm. Koi na wuni. That's all right. No se o ni send laɣiri maa chɛ ka ti vuli message maa. Di gbaai maa bee? Ti gbaai maa masa n sɔrɔ ti maa pin. To sabi ma. 3 4 5. Guy. Zone one. To number 9. Wa Naawuni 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 Naawuni. Wai wai wai. Supiɛlli ka gom supiɛlli ka gom supiɛlli ka gom. Wai. Masa. Dim ka naan maa. To niŋma niŋma niŋma. Ya suwa bi yarba. Mpuna champagne kolba be bumbu no. Tani network no ma we so. Send your message. Simple. To ko zaŋmi ti o ka o diri kina ai ooo Ndo message maa kana. Eh, laɣiri maa kana maa. Ah, hey, dan dun ya, ti chaŋ ti yi laɣiri maa, ka si cheap maa. Eh, ti niŋ yɔli. Maa mi ti puuni mi chaŋ, ti chaŋ. Ti niŋ Let's go. Mani ŋɔ! Mani ŋɔ! Yeah, yeah. Oh no no no. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Go tell your papa, eh, say na me dey come for you. Eh. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ega adigo. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ife adigo. Eh, Today na today, and when I finish you go know say na me. Yeah. Eh, As you dey dey delay. To prove my loving, you must chop my money, yeah. Cause my bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on na badam. Make you take a look around. Hey. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Go tell your papa, eh, say na me dey come for you. Eh, iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ega adigo. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ife adigo. Eh, like play, like play. The person wey wan chop you run dey beg to stay. Hey. Them say I dey craze. Say which kind love be this? They don't know how I feel. Baby, say something. Make we do something. Yeah, let me hear you say I do. Baby, say something. Make we do something. Yeah, baby, muna gige bio. Cause my bank alerts na bagam. My checking on the bounce. My mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam. My checking on the bounce. My mansion on na badam. Make you take a look around. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Go tell your papa, eh, say na me dey come for you. Eh. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ega adigo. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ife adigo. Eh, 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 yeah, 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 eh. Hey, hey, hey. Ịma na ọ dịrị isi yo. Eh, ịmakwa oge mbido. Eh, nna ịmakwa efizi nji yo. Efizi nji yo. Ịmakwa ụdị ndị mbido. Cause my bank alert na gbagam. My checking on the bounce. My mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alert na gbagam. My checking on the bounce. My mansion on na badam. Make you take a look around. Ah, yeah. Girl, it's up to you. I still the pray you say I do. Ah, yeah. Go tell your papa say I me dey come for you. Iyo go go, iyo go go. Kaije na nke bishop na ega adigo, ega adigo. Iyo go go, ife adigo, iyo go go, ife adigo. Kaije na nke bishop na ife adigo. Eh. Hey! Hey! Mani ŋɔ! Owa! Mani ŋɔ! Zatiba, zatiba. Hoi! Yɛli. Tabata tom ni nyɛ yɛlli zuɣu. Guma ni nyɛ yɛlli. Lamasha ni nyɛ yɛlli. Ha! N ni cause problem, n ni cause problem, n ni cause problem. Yɛn dala moto palli. E nyula dam. Ka chaŋ ti da siji palli. Ka ŋmɛ laati maa bahi wuntaŋ ŋɔ ni yuŋ m-paai ka n kpi li. N chana nti ti trafgeta left ka ŋma right. N ni cause problem. Ni yihi paɣaba bɛ yidaannim yinsi ni yihi nanim kpariti. Zaŋ ti ma. Asamli nyɛla 30 cedis masa. 30 cedis kpalambil tuhili ni kɔbisinu. Ka yɛn yo ka diɛn laɣiri ŋɔ. Deba. Deba. Hey! N ni cause problem, n ni cause problem, n ni cause problem. Yɛl shɛŋa din ta pala noli ŋɔ yɛn dalimi. Tɔ, dini m-bala. Ka bɛ wurim li niŋdi petrol sel nima. Yɛligu maa saha ka tuma beni pam. Ya dini m-bala 30 cedis maa ka a bo n-ti ma ŋɔ. 30 cedis maa dini m-bala. Ti sani 30 million, ti deerila 30 cedis. Ma din ka n yɛla maa, 30 million ŋɔ ka ban bɔhira ŋɔ. Ah, wula call ka a zaŋ ti ma ŋɔ? Ni deei call maa bɛ yɛli ma mi yaa ni 30 million be a da accounts ni n send li tiba na ka n check ka 30 million beni kaman send li tiba. Ka a yɛn sani maa send niŋ ba a zuɣu kpiya pam office maa ka bɛ call ma bɛ yɛli ma mi yaa ni n dila million pihita ni n chaŋ ti nya mobile money lana ka o yihi ti ma lala zuɣu kaman ka di suhupiɛlli waa ka n wara maa kpaaya a yɛn yihi li mi ti ma ni. Masa a yɛn gabi ma m-ma. Bee n yɛn gabi ma? Mira. Nyini yɛn gabi ma bee? Nyini. Ash! Masa. A bi mi ma ba wumma. Binshɛɣu waa. A nyɛ kpalimi pinunu shɛŋa n ʒiya deeri ŋɔ maa yaa a ku tooi zaŋ li gabi ma. Zaŋ liɣiri maa ka pali n-kuli boli zaa kpɛŋ ŋɔ kap. Masa di yɛli ma yiri. A ku tooi ku yɛli ma yiri n kpɛŋ. N business shee m-bɔŋɔ di tuma. Ŋuna nya a? Nyama, a ni nya a ni wari waa maa, man mila binshɛɣu zuɣu gba ka a wari waa maa. So lala maa ka nyin mali ka bɛn wari waa maa. Binshɛɣu zuɣu ka n wari maa, million pihita zaŋ ti ma ka n chɛ ma. A mira. Dirima jarim fiila. Dirima jarim fiila. Shim. A ti ma ni biriga lu biri ŋɔ. Tuma yɛli tuma. A mi la dira ba bɛ. Bo. To a bɔra nyin lihi maa phone maa ka ni n send text ti bɛ mi send. A gabiri ma ma. Lihi maa phone maa. A a ti nima nyama. Nyini n pɔhi ka chaŋ zuɣu a ni tooi suma na a ŋun pɔhim ma. Ŋun ta ŋmalli ŋɔ bɔhim kɔhi ka nyari sani na a a bi mi ma bɔ eh a bi mi ma bɔ eh soma chaŋ chaŋ ku ta yiɣibila a bi mi ma bɔ a bi mi ma bɔ a a fa ma mɛ nyini a fa ma mɛ eh a fa ma mɛ. Bɛ zaŋla laɣiri ti bɛ koli mam wɔfisi maa ni ni n dila million pihita. Pihita muni? Ka pihita ka yɛli ma yaa a a yɛn fa ma a fari mi sani a fari mi sani a yɛn fa ma mi eh a yɛn fa ma mi. Patoro patoro n dɔgɔ. A yɛn fa ma mi. Shɛ chapu ma taa du wa Patoro a bala na ni n dila million pihita di million pihita zaŋ ti ma ka n chaŋ chandi a gba yɛrɛ o. Ka a yɛli ma yaa ni n yihi laɣiri ni yɛn yula gbambil tuhili kɔbisinu ka n bo bahi zaŋ tɛti miliɔn maa zaŋ ti ma ka a lan wum a tɛti miliɔn maa. Masa balim ŋɔ ti ma din niŋ shɛm n ku bela kpe ŋɔ ka o zaŋ call maa gu yiŋ ŋɔ polo n zaŋ na ti ti ma kaman deei receive ka di lan yɛli ma ni 30 million bela o phone maa ni ni n send ni a bɔra nyin lihi ma a phone maa ni ka a nya kaman send ni 30 million maa to ti mi send Wato ŋuni zaŋ phone ŋɔ gu yiŋ ŋɔ na n ti zaŋ ti a ni o deei o deei a deei call ŋɔ maa ka niŋ ŋiriŋ niŋ so. Ni deei call maa di lan yɛli ma ni n lihi phone maa ni laɣiri beni ni check ma ka n check ka laɣiri maa shiri beni million pihita ka n send ti o ti mi send ti deei da 30. Ka a yihi ma liɣiri maa n lan send ti ba. Ma bi ʒini gbuna ka gbuna ʒini ba a ti ni a ku tooi su ma ni ma viɛnyɛla. Man dila a dura daa ka di do tuma daa ka di gushɛɣu daa a ku tooi su ma ni lihi ma man chaŋ man goya pam man goya pam ti ni kola ŋmɛ kpunkpan daa ni gbulaagu chɛshɛ nakɔha duu zaa ti ni kola ŋmɛ nimaani bin ko a ku tooi su ma lihi ma viɛnyɛla n pahi solo kaman wula. So n bo din kana shɛm maa yaa n yaba wula ka wula baya. Yaba shɛba balim ŋɔ. Dama man bi mi ni yɛn niŋ shɛm, bɛ zuom ma. Ŋuni? Ɛɛn, laa ka bɛ pun bɛn niŋdi ya ŋɔ, laa ka bɛ kul bɛn sɛndiri mɛsɛjinim tiri niriba ka zuri ba, bɛ zuom ma. Ŋuni? Laa? Laa ka bɛ kul bɛn gabiri niriba gindi. Labira tandari ka ti nya bɛ ni lan muɣi yi biri ŋɔ laa ka bɛ ku pii n-tuli ŋ-ŋɔ maa. Ka bɛ go yɛri ni dee ka o gabo ka o zu o laa ka bɛ niŋda. Bɛ bi zu so zaŋmi liɣiri ti ma ka n chɛ ma. Nyin luya n-wɔɣi kɔre. Nyin chɛ ti Naawuni. Din kana shɛm maa ni lan ka pun niŋdi niriba. Di zuɣu chɛ ti Naawuni, Naawuni lan tahi ni gahi. N chɛ 30 million ti Naawuni ka o yi li bo. Paɣa Naawuni dari ka diri 30 million. Di diri ma la fiila. A nya mani yaa, man bi mi ban zuma maa. Amaa nyɛ ŋuna mi a nyɛla laɣiri maa yaa. N paɣa n sayi ni n niŋ n daa accounts ni ni zaŋ ti ti pa ka bi chaŋ kpariŋ ti tooi bihigu na. N chɛ ti Naawuni ka Naawuni timla malaika bee ka a chaŋla kpariŋ ti tooi bihigu maa ti sɔŋ o polo maa ni. N paɣa solo. Binshɛɣu kam yi niŋ, Naawuni m-maani li. Labi o. To binshɛɣu kam yi niŋ kpɛŋ ŋɔ, Naawuni ni bɔri li shɛm bala. Man nyɛ ŋuna m-bi mi a. Nyini, nyini, koi, hai, hai nyini. Pansuru, an ni ʒiya zaɣ biɛɣu zaa ka a niŋdi maa. Zaɣ biɛɣu ka di kuli tahi yee ni o kpe kpɛŋɔ na. Pansuru, daazali. N waya, kamina ka n yɛla. Mani. Lala laɣiri maa, pa zaɣ dira n-nyɛ li. Mani O mana. ku mira na. Di suɣulo, kamina ka n yɛla. Ka o luya. Kamina ka n yɛla. Ka di luya ŋɔ n-nyɛ wa. Ejiba. Ŋuni. Bɛ ko o nya. Ŋuni. O ku kana. O ku kana. Bɔha bɔri yili ŋɔ. N bɔhirimi ya bɔha bɔri yili ŋɔ. A tamla kaman hao yɛla ka bɔha bɔri nya. M bi bɔri yɛtɔɣa yaa yima bɔha bɔri n yili ŋɔ. M bi bɔri yɛtɔɣa yima m bi bɔri yɛtɔɣa shɛli yaa yima. Dama m bi nyaŋ bɔri binshɛɣu n yili. Yima yili ŋɔ. Yima bi chaŋ suhi Yusufa. Ya ŋɔya. Nyama. Dagbaŋ bɛn yɛliya ni ŋun nyɛ ŋun tamya, ŋun va ŋun bi tab, a yi tam man bi tab. M piriba dim suɣulo, dim suɣulo. M piriba ti ʒini ma m bɔrimi, zom Naawuni, zom a yaannima, zom a ba. Bɛ zaŋla taashi ni bɛ zaŋ pali alikauli n yi ba je ka a nyin tɛhi di ni taashi gbuɣimi. N yi ba je chɛli nimpipilli, nimpipilli lan ba gbaarila juɣu. M piriba a alaafee ni kana maa n kama ni n ti gbaagi a gballi m piriba. Ɛɛ n daa yɛli ni dee n je dee taasi maa n daa bi lihimi dee n paagi n nyaaŋa ha ka n ti dee n lihi kadama dee di bi tu ni n zaɣisi ŋun bia maa ɛɛ m piriba ɛɛ Nyɛ n-nyɛ ŋun yɛn deei. Yiɣisimi a ʒini ma. Nyɛ n-nyɛ ŋun yɛn sɔŋ ma ka n nya deei taasi. M piriba yɛlimaŋli yɛra, a yɛn zaŋ a bini n-ti di tu ni a zaŋ ti ŋun ni tooi gbubi bini maa. Mɛ ni lihi maa, bia maa n nyɛla ŋun ni tooi gbubi o. M piriba, suhu yini o pala ninvuɣ maŋli, o daa yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di timsi pam. Ni ŋun yi kpuɣi taasi ni buni maa ni daŋ maa puuni so naŋgban bɛn to binshɛɣu ni so naŋgban bɛn to binshɛɣu ni ŋun nia ni nyɛ shɛli m-bala ni di di bahi bamdi kaman nyini ni nyɛ ŋun ŋuna o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ m-paai di bi tu ni n yɛli li kpe ŋuni ŋɔ. Tɔ amaa yɛtɔɣa ni ŋmani suunsi maa o yɛli hal ti ya ni Taasi ba n-daa kpi ni nyin daa ŋub o ni hal ka di shɛli di yɛn chaŋla di buɣili ni. So yi noli ni ka lala yɛtɔɣa ŋɔ So yi yɛli lala maa, mi a ni a bɔri paɣa di tu ni a yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa. Ka o zaŋ li gindi mooni ni tiri niriba. To a nya ŋɔnim maa zaaha, yɛtɔɣ shɛŋa din ti yi suhu yi noli ni ŋɔ, di yila a sani. Domin ma suhu yini, eh, bia maa, tashi paɣa nyin di pun, a paɣa n-di pun bala. Ka ti niŋ a kam ka a pɔti ni a je nintaba N daa maa. bi yuli ni paai Naawuni zuɣu. N daa bi yuli paai Ni ma ni n-daa ŋub o baa. Eh, ni nyin daa ŋub o Naawuni zuɣu. Ka yɛl o, yɛl o, bɛ bi tu ni a yɛri lala. Ŋuna ni o yɛliya ni binshɛɣu shɛli kani din yɛn niŋ o, ni o yɛliya. O yɛliya hal ti yɛn ni daŋ maa zaaha ni ban nyɛ paɣiba maa ni paɣikpamba maa ni sɔnim n-nyɛ ba. Ka yɛl o, Di yɛri yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, a yi bɔri niriba ni a bi yɛri yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, ka o zaɣisi. Suhuyini noli ni ka lala yɛtɔɣili maa yina. N po ti Duuma la Naawuni. Suhuyini n-yɛli lala. N po ti Duuma la Naawuni, ŋuni n-yɛli li, suhuyini n-yɛli li, ka n yɛ o di yɛri lala. Ni bɔh o. Ni bɔh o, ihi, ku chɛ a ni bɔh o, chɛ a ni bɔh o, ihi, bɔh o, ihi. M piri ba, a nya suhuyini yaa, o noli di diri ka di piliŋ. Yɛtɔɣili maa di ku maana, chɛ ka n chɛ a ni bɔh o. Niŋ suɣilo, a yɛli ka yi ti lahi nya ti kum ni nyaha. Ŋɔ maa mi din gari la. Yi ti lahi nya ti kum shɛli n ku nyaha. A mi o noli diri pam, di chɛ ni o yɛn chihimi, o yɛn chihimi nyaŋa. So ni suhuyini ŋuna ehe di ku chɛ ka o yaagi o naŋgbani n-ku yɛli deei bee ŋɔya, ʒirila m-bala maa. Yɛtɔɣa ŋɔ maa di muɣi di muɣi eh, suhuyini di muɣi o noli. Pɔhim pɔhim ʒe piliŋa din daa ku ʒe n-fuɣi ya ŋɔ maa, suhuyini n-daa ŋma ʒiri, ka ti Duuma la Naawuni je suli ka chɛ ka pɔhim ʒe piliŋa maa fuɣi ya maa. Suhuyini tuma m-bala. M biri maa n-nyɛ dee. Suhuyini ŋuna ka ka ninvuɣ maŋli m-bala. M biri maa n-nyɛ dee. Naawuni ni sabi. Amen. A nya paɣa maa? A nya o mi maa? Naawuni deei suhigu. Paɣa maa ŋuna a kuli nya o mi maa? Naawuni deei suhigu. Suhuyini ŋun ŋun kuli ŋmaala ti yili ŋɔ maa o nuu o nini nya o noli ku tooi. Naawuni deei suhigu. Amin amin. Paɣa maa leela a paɣa maa. Naawuni deei suhigu. Oi! Yisima yisima n jɛmba yisima. Naawuni deei suhigu. Gaafara yisima. Naawuni deei suhigu. Yisima amin amin amin. Oi! Amaa n jɛmbi ba, a yɛn ni di buhi maa di niŋdi. N di buhi. Ka chɛ biɛrim maa yaɣiya. So yi ŋɔ ku ŋma ʒe di ŋmarila duɣuri. Ka ni buhi maa mi bala. Paɣa maa leela a paɣa maa. To. Naa ni niŋ a barika. Amin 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 amin. Mani nyɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa shɛm, n di yɛn ni n naan yɛli m ba Piriba Siiru ka o di nyɛ luɣ shɛli polo ka ti di labi nimaani. Di ni niŋ ka a biɛli muɣisi ti shɛm ŋɔ maa, man bi lan baŋ di soli bee wula ka a yɛli? Di bi suui. Tashi. Tashi. Bɛ soya. Bahimi suɣu. Binshɛɣu kam zaa malila di saha. Binshɛɣu kam mi zaa din niŋda Naawuni mi daliri shɛli n-chɛ ka di niŋ lala. Ma ni ku bɔri shɛli nyɛmi a ni kuli yuma shɛm maa, kuli yum ma lala. O ku tooi nya nasara, di pala n daa ŋmɛla nyɔɣu n-deeg a. Ŋun ka bɛ daa zaŋda tira ka o yɛli ni o je, ka yɛli zilima ka m balim o, ka yɛli yi din kuli nyɛ alikauli n-nyɛ a ka bɛ ni zaŋ a zaŋ pali ma ka o saɣi deeg o zaɣisi. Ka n saɣi deeg a naani zunzuŋɔ. Ka o ti baŋ ni anfaani beni ka lan kari doli ka naɣila yɛn di o ŋɔ amaana. Ka naɣila yɛn di o ŋɔ amaana. Man dee bee n-di o amaana. Naawuni nyɛla, kpiimba maa gba nyɛla. N phone, ŋuna ka n phone, ŋuni? N phone. N phone. Wai, jingba n phone ŋɔ. Jingba n phone ŋɔ. Wai, n phone. N phone. N phone. N phone. Wai, masa n phone. N phone. N phone. Dibaayi masa. Antiri. Zom Naawuni, a bi nya n phone. Phone, n puhirila jiŋli dibaayi ka zaŋ sɔŋ n puhi jiŋli maa ni a ni lahi nyɛli a bi nya so ka o gbubi phone dibaayi masa. No, yes, man, oh, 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 ka n puhiri jiŋli ka What? Na shege a bala na da a ba ji ba. Why? N phone, n phone, n phone, n phone. Eh, n yuba ji. Ni bɔla maa yaa. Alaafee ka n bɔla maa. A bɛ ni ko yaa ku doli boligu maa ni. Eh, suhu yini o ŋmarigi maa kpɛm. Chaŋ mɔɣu kpaŋ ha ti o bi kpi yiŋa bee a bi nya la? Ma bi ŋmɛmi ku o. Ti nuu lan kani. Di nyɛla o kpimi lala di saha talahi taashi ŋun ni leegi m paɣa. Hii! Di saha o mi chaŋ ti kpila ye ti nuu kani yee a bi nya la? Di saha taashi lee ti a paɣa yaa ka ti bo soya. Ma buni ŋɔ ka ti bɔra. N lahi nyɛli. Ya ma buni ŋɔ ka ti bɔra. Eh, dina dina. Ka ti bɔɣa ni pun yɛri paɣa zom. Eh, ba bɔɣa yiri zom. Bɔɣa yiri. Buni maa ba liɣiri maa arisichi maa ka n kuli lihira. Taashi kpɛna naaya ka ŋubo ni ŋub taashi ka a nya paɣa so a suhu ni bɔra n bo ayi aba ya ŋɔ ma paɣaba di viɛla viɛla beni pam. Bee ka ku gbahi di a bihi ŋɔ maa Eh, to ihi a bi nya di saha bi ni dɔɣiri paɣa di saha ma buni ŋɔ di yɛn kuli la kpɛra n yiŋa bee n ŋmarila ʒiri ti zuɣu yaa ma ni zahim yɛtɔɣa maa shɛm m bala. Eh, a nya n yɛli maa yaa ni bɔ nachimba n zo so beni ka bɛ booni o di alapile. To Lala alapile maa o mini di so gba beni ka booni o Jack Muro. N-tɔ. Jack Muro maa mini alapile. So gba beni ka booni o Ziliji. Tɔ. Ziliji maa ŋun waa binkɔb ŋun ku nyɛ o. M-bo daa ka bɔra. N nyɛ ba yaa bɛ ni bɔri laɣ shɛli ka a ti ba. Ka n ti ba. N daa bahi di binkɔbiri ti ku di daana ni kɔhi binkɔbiri maa n-zaŋ ti ba ka bɛ dol o. Bɛ ku kaɣim o yi kpaŋa Bɛ ku puɣisi o. Nti gbaai ŋmɛli kabi o nyiŋgoli. Di naami maa, ya di naami maa. Di saha yaa ka a shee yuri ka je o n-kula o n-leeg a dini. A bi nya laa? O mi paana naagi ka a bo soli. Ka n bo soli ŋub o. Ka chɛ. Ŋun ŋuna ayi o ŋubu mini ti ayi. Ka chɛ bɔɣa n-di pun yiri zom. Zom n-ŋɔ a niri ni zaŋ zom na Ayi leegi a abba di pa vuni ŋɔ zuɣu bɔɣa yiri zom ni. Ayi a na ku chɛ ka ka pɔhim ti ʒini kpe a nini ni. Dina bɛ a wula. Bɛ la zom ŋɔ di zuɣu man ni zahim li shɛm bala. A gba mi ni saɣi ti lala maa di ŋun ŋuna. N suhu maaya. A bi nyɛla a tuzo paɣaba a nyɔ ya dee ma dɔɣiri paɣa ma paɣasara ata nya a ku pii so ehe maa wumiya di zuɣu yɛltɔɣa maa ni din ni ni m-bala Ni tooi niɛmdi bi zaaha kpa N yuba je a ba bi zaa ŋuna di chihira a ku piirila yino eh a ku piirila yino di nyɛla a malila yino ka o ti kpi di nyɛ kpɛmsam ka a piigi yaa ka o ti kpi yaa M pira man bi yɛla gba dan shɛli n daa bi kpɛna bɔra ka bɛ yaa na na kpɛ a lɔla na ŋɔ kpɛm sani maa bi ba n daa ku kpɛna ka o dola lala fundim maa Oi abba ka lahi kpahi yɛɣu a ba n yuba je maa gba bi n mali daa lihi o yoli zaa m piri ba Oo n yuba je. Alaafee ka m boli ya maa. M boli ya mi ni ti ti ʒini n-zaŋ ti zuɣuri gbaɣiri taba ka ti ʒini ŋɔ maa n-zaŋ taashi nti kpali doo. Domi a nya suhuyini, suhuyini ninvuɣ yoli zaa m-bala. Man daa na bi mi o soya shee pumpɔŋɔ ka m baŋ suhuyini soya ni nyɛ tɔɣ shɛli. Ŋun mi kpanjɔli doo paɣa n-daa pun nyɛ taashi. Ka daa niŋ ka di ti kana ka suhuyini di leela o paɣa. To di zuɣu ka m boli ya maa na ti zaŋ ti zuɣuri gbaɣili taba. M bi ŋmari a noli. A nyɛ kpanyɛli doo yaa? Ninvuɣ maŋli n-daa nyɛ o. Ti daa na bi yuli mi paai ka mali taashi tiri suhuyini maa. Ka n doli vihi hali ka bɛ ti yɛli ma ni kpanyɛli doo nyɛla bi maŋli, bi suŋ, bɛ wuhis o mi. Di zuɣu ka o daa kana ti bɔr o ka kuhiri nintam piɛlli niŋ ti ma. To di zuɣu n lan doli tiŋ vihi ka bɛ ni suhi yini ninvuɣ yoli dɔɣirili n-nyɛ o ŋun tuma zaɣ yiŋga kam di bi doli soli. Ni o ni ʒiya maa gba ni o ku bi nya ka ninkurili chana. Ni ninkurigu ŋɔ chana, o pun kahina ti kpe o ni n-zaŋ o maŋ ŋme o, ka yɛl o ni a ni o lihim o viɛnyɛliŋga ni yaa yɛn tooi yɛl li. To di zuɣu o ni kul nyɛ ninvuɣ yoli zaa maa, ti di kul lahi chɛ o miri ti dindahin shɛli kam zaŋ kana bia maa sani. Ni zaŋ ni mali lahi yɛli shɛli niŋ Yɛma, n yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa. Man ku tuhi nintɔri sɔŋ ka lɛli li. Fiila shɛli yi ni diri ŋɔ maa, yi boli ma la bia zuɣu ka yi yɛri ŋɔ maa, ka m bi garigi ya maa. Yi ni tuhi nintɔri sɔŋ ka lɛli li, man ku niŋ li dahin shɛli kam. Wula ka Kpanjɛli doo daa pun yɛli ti ni ŋun pa ŋun deeri zom maa bee ka lala? Ka bo ka o nya ka lan labina ni o ti deei bia maa? Chɛliya ka yi nini tiɣi yi maŋa pɔi ka niriba nini naai tiɣi ya. Yi yɛn labisila yi maŋ tiŋ ŋɔ maa. Bɔ ka o daa nya? Man ni ku zaya ni suhuyini n-ka ka n ka ŋɔ maa, suhuyini n-su bia maa. Kpanjɛli doo daa pun zaɣisila bia maa. Ka yɛn ni o ba yi di beni gba o naan ku saɣi deei bia maa biri ti yɛri o ba kani. Bee ka laa ka m mini a daa ʒiya ka o yɛli ti ma, Ka bo ka a nya ka lahi zaya ni kpanjɛli doo ka a yɛn deei bia maa ti ma? Yɛn finila yiŋmaŋ ŋɔ maa, man mi ku deei li dahin shɛli kam ku mali wara. Bilim yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Di nyɛ bilim yɛtɔɣa ni di pa bilim yɛtɔɣa yaa, ma maa m-pun yɛli yɛn ku tuhi ni n tɔri sɔŋ ka lɛli li. Nyama a noli n-lee zahi bihim, ka ti ni zali zali o ka di ku zani, nyin zaligu n-yɛn zali. Ma noli n-zahi bihim. Iin, a noli zahi bihim, a mali Ni ku gɔri karimbaani. shɛli, yi so bi goli ma dundɔŋ ŋɔ n-ka a Yawɛ, ʒiɛm ma. a karimbaani maa, a mali karimbaani. Ka karimbaani ka m Ti ni mali. niriba ayi ŋɔ, ka ti ni zali zali o ka di bi zani, ka nyin ŋumbɔŋɔ m-mali a kaya ŋɔ n-lee yɛn pihigi zaligu maa. Ti biɛli n-daa pun zali lala zaligu maa, ka mani yɛn zali li. Ka yɛla yaa, di ku niŋ zuŋɔ, di ku niŋ biɛɣuni, karimbaani. Ti tɛha yɛla, A nya n kana ti yɛri shɛli maa ni a gohi pam maa, pala ka a doli, pala a bi mi binshɛɣu din do zimsim ni. Bilim dira maa, bilim yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A mi ni yɛri bilim yɛtɔɣa, ti ku deli zuɣu, ti ku deli biɛɣu, ti ku yɛn ni taashi ti yɛn zaŋ o mi ti kpa n-nyɛ doo maa. Ti zuɣu bi tooi zuŋɔ, ti zuɣu bi tooi biɛɣuni. Man yɛli mi ni lala yɛltɔɣa ŋɔ zuɣu ka yi boli ma maa, man naan ku kana kpe. A naan ku kana, a ku kana. Yɛn kuri chihi ma nyɛ ya ka yi ʒiya ŋɔ maa. Nyin nya di maŋli. Di mi ku yɛn ŋuni maa ŋuna, di mi ti bɛ pihigi alikauli maa. Ti ku yɛn ni kpanjɛli doo maa, shee kpanjɛli doo zuŋɔ kpanjɛli doo biɛɣuni. Ninvuɣ shini ŋɔ zuɣu ka a kana ti ʒini ti ni ti sunsuuni, wula ka zuŋɔ bihi bi lan zɔri ninkura so lala? N zo kpɛɣu karimbaani. Ah! Tashi, ka di be wula? N kamina ni n kaaga. Alaafee beni. N lee kuli ʒila lahabali nyaɣisili ŋɔ. Ni n ta. Tashi, a mi ni Naawuni yi nama ka a nyɛ zom, ka ninvuɣ chɔɣiŋgu n-nyɛ a. Naawuni m-mi ni di simsi a mi, ka niŋ wula ka zaŋ li ti a maa? A baŋ li? Naawuni mi ni mi ni di niŋ simsi a mi ka zaŋ li ti a maa. O bi lihi a mi ni ninvuɣ chɔɣiŋgu n-nyɛ a, amaa suhu yini, suhu yini, hmm, suhu yini n-zo. N-zo wula? Bɔɣa suhu yini niŋ. Suhu yini yaa? Suhu yini ni be hal shɛli ni maa n-zo. Di di bi tu ni suhu yini nyɛ a yi dana taashi. Man ni yɛr a ŋɔ, di pala n yɛr a mi ni n yɛl a, ka yi n-naai ka o kana ka a boli ma munaafiku. Dindali maa, suhu yini, a mi ni suhu yini laɣiri paɣiba. To bihi anahi ka suhu yini laɣira. N yɛrila paɣiba anahi. A nya ka o baɣa lam zaa ni. To biɛla m-bala. To a nya ni yɛli shɛli ŋɔ, to ka di n-ku. Din pahiya, suhu yini n-gbaai bua. Bua maa dɔɣila bubil lɛɣu, ka suhu yini gbaag o n-kɔrigi ka chɛ o ma. O ni gbaai bua ŋɔ kɔrigi ka chɛ bubili ŋɔ lɛɣu ŋɔ, bɛ ku burila suhu yini kpatikpati. Man vabisiya. N zo zani ma, zani ma, zani ma, zani ma. Dim suhuri zani ma. Suhu yini so ka a yɛri N maa, zo chɛ maa ka ka n naaga ku lahi suhu yini ŋɔ. Man vabisiya ka di nyɛla suhu yini ka bɛ buri kpatikpati. N zo. Din nyɛ suhu yini a mi ni daa niŋ shɛm, ka n kuli mali baɣili n-nyam n-ʒe ni o baŋ o nyama gba ban di o kpee ni o mi ma. Din lan pahi ata, a mi ni sitochima soli zuɣu ŋɔ suhu yini pahi bingurili maa ni. So a roba kaɣim la n-kuli nyɛ suhu yini zuɣu. Nyama, n zo di bi viɛla m puuni. N yɛn kana ti yɛli m bi nyɛla yɛm puuni. N zo, suhu yini di bi viɛla. N zo. Ai, n zo man yɛla a mi. N zo yɛlimaŋ ka a yɛri maa. Ai, n zo man yɛla man ni yɛla ŋɔ maa, m bi kamina ni n ti nyɛ a ti kum. N zo Naawuni. Ai, suhu yini tuma m-bala. N zo zom Naawuni. O be yiŋa. Ai, n zo paɣa n suhil o. Nyin ku paɣa n suhil o yaa, nyin di garigi. Paɣa n suhil o ka ti suhiri Naawuni ka a dimli polo n zo. Ai! Man bi yɛra n naa yina pahi n zuɣu ka ti zaa chani doli pala. N zo ka suhu yini ka a yɛri ma. Ai! N zo ka ka suhu yini ka ŋun sani. N zo paɣa n suhil o. N beni a kuhi ka a piteeshi bia gbaag a. Bɛ zaŋla taashi ni bɛ zaŋ pali alikauli. N yi ba je ka a nyin tɛha di ni taashi gbuɣimi. N yi ba je chɛli nimpipilli. Nimpipilli lan ba gbaarila juɣu. Doo ŋun yuli ʒɛm taashi mi yuli ʒɛm yoli. Taashi ni bala maa nyɛ ma paɣa m-bala. Yuli maa paɣa m-bala. Ninkurigu ni ʒini tiŋ ka a nyɛ shɛli la, nyin bi du tia shee na. Yulima akunyele, akunyele, yulima akunyele. Tashi, tashi, tashi paɣa m-bala. Na, na, na. Suhuyin be wula. Alaafee. Mapira alaafee. Eh, daliri titali ka n bɔri ni n deei n dɔɣa. To, daliri maa mi yɛn yi shɛli nyɛla laɣingu titali n yɛn laɣim. Lala laɣingu maa mi n bɔrimi ni a zani n nyaaŋa. Ni bɔri ni a zani n nyaaŋa ni daliri shɛli nyɛla laɣingu maa yi ti laɣim n bɔri ni a dila shɛhira shɛli. Shɛhira shɛli ni bɔri ni a di maa n-nyɛ n ti zo suhuyini ka a ʒɛya ni kaman suhuyini o pala m ba bidɔɣiro. M ba pira sɔŋ ma. Ni bɔri ni a sɔŋ ma shɛm maa, a nyin dee yi sɔŋ ma, eh, m ma pira, ni nya 100 million n-ti ma ka a lee chani soli. M bɔrimi ni a niŋ suɣilo m ma pira. Ni n yɛli ni ka a ba bia n-nyɛ suhuyini. Eh, Oi! M ma pira sɔŋ ma. A ni ku yɛn yɛli shɛm ka wuriwuri ha n-nyɛla, a ku yɛli ni kadama dee m ma ni daa dɔɣi ma N na zaŋ ma zaŋ kuna. Ka dagɔrili daa yaɣi n zuɣu, ka m ma kpuɣi di suhuyini puli, ka zaŋ labina m ba yiŋ maa ti dɔɣi zaa m-bala. Di zuɣu o pala m ba maa bia. A ni ku yɛn yɛli li shɛm, ka wuriwuri ha n-nyɛ li. Nyɛ a yi sɔŋ ma n-nyɛ n-ti a la 100 million ka a chandi lumi daa. 100 million? 100 million maa la m-bala. Dagbanli puuni yaa miliyon tuhili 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 m-bala. Tuhili tuhili dibaala. Tuhili. Tuhili ni tuhili. Tuhili tuhili tuhili. Ma pira sɔŋ ma ka a gba di ku duri loori chaŋ ka deei ka kunna. Ka n wum ya ka chaŋ gba bɔri n yi. A gba di ku yɛn nyɛla ʒiɛm ma tu jiranbiisa ŋɔ maa ti Ka ti bɔri China chandi. Chani. Ka n wum ya ka chaŋ gba bɔri chandi. A naan bo China bili so ka o di wuhira China sili. Ka n wum ya. China sili o N chani. wum ya n daa bala ki daa ʒini. Bɛ na bi gbaai dabisili. To bɛ yi gbaai dabisili n che ka lahi la. China ŋun lee koya ni chan chuun ala ka a yɛn da. Daabiligu maa pili maa chan chuun ala ka a yɛn da. N bɔri ni shitɔɣu gari a ʒiya na tu. Ma pula sɔŋ ma. Ni sɔŋa. Jaande. Ku yɛlima ku yɛlima ni ni su yini ni ka n ba bia m-bala. Di gbaami maa chɛma. Di gbaami maa kulima. Ma pula jaande. To ma pula nyɛ dee. To naa ni niŋ albarka. Amin. Naa ni salim. Amin. Naa ni kpɛhi du. Amin. To fuhi nyɛm. Na. Naa ni yihi wuntaŋ. Dagbamb yɛltɔɣa maa m-bala. Ni nimmɔhi dali ŋun yaa ka a gantanchili. To n wumya. To ni kuli. To fuhi yiŋa. Naa. Naa ni yihi wuntaŋa. Amin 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 amin. N bɔri China chandi yaa. M be suhuyini. M be suhuyini. M be suhuyini. Bee ka o yaa chaŋ. Bee ka o yaa chaŋ. Barkisu. M be suhuyini. Alaafee. Alaafee. Ka kana yuŋ. Oh, okay. Oh, baby. Baby, ka di be wula? Okay. Baby ni bola yaa, n na nya a sani. Baby. A zo m-bala. Alaafee? Alaafee. To man di ku man ku n kpɛnami gba n-ti kpahiri a duu n-shee a kani. Ka man yɛn ŋɔ yaa yaa yim maa. Naawuni zuɣu. Di chaŋ a zuɣusaa pumpɔŋ ka n mi o ko. Oi, m be suhuyini. Daa daa ku che wahala shɛli a ni diri maa. Man ni ku kana ti kpahiri ka a kani maa, man pun baŋ ya ŋɔ o sani ka a yaa ku chaŋ maa. Oi, m be suhuyini. Zarim maa yaɣiya. Nyama, din che ka n yɛra ŋɔ maa, a din viɛli ka m bɔri ka yɛra ŋɔ maa. Di pala m bɔri a mi ka n zo ni bɔra shɛm maa, ka laa bɔbu ka n gba bɔra. A go galigi nyɛla n go galiga, di ni muɣisi ma ka n yɛra. M be suhuyini, a mi ni bi laɣiri n zo paɣ a zuɣu. Kul lihi maa n-diri n zo wahala shɛli, m be suhuyini, hal so n-yiri yɛn yɛla ni bi laɣiri n zo. A naan saɣi ti. Tɔ! To man ni yɛra ŋɔ maa, dindee ni pa so n-kana ni o ti yɛla, ka di nyɛ man ŋun nyɛ o zo gaŋ n-kana ni o ti yɛla ŋɔ maa. M be suhuyini, wummi n yɛtɔɣa ŋɔ maa fa. N zoya do so ŋun laɣir o maa, wuntaŋ ni yi paai, shee a nya doo maa ni kanna ti niŋdi shɛm. Ai, m be suhuyini, bɔ ka a mi niŋdi ŋɔ? Taashi yaa, dagɔri so ŋun laɣiri taashi maa. Doo ŋɔ chɛ ka wuntaŋ ni paagi, o yɛn dala ni m ba ŋuni ni m ba Yahaya bee o yuli di saha. Dahin shɛli man daa kpee gba paala di zaɣ chɛra. Man noli ni ku bi chihi shɛli maa m-be suhuyini ka o zaŋ li ti ma gba yaa ka m yɛn man je. M-be suhuyini ai n zo ŋun yɛtɔɣa a ni vɔri o bin shɛŋa ŋɔ n-vɔri o duli maa. A yi bɔri ni a nini nya kurigi pia wuntaŋ ni ka n yɛra maa, Naawuni be suŋ kurigi pia wuntaŋ ni. Nyin sokam na ti nya n zo o mini lala dagɔrili maa. A nini ni tiɣi ma m-be suhuyini, a nini din tiɣi ma. Paɣa n-suhi lo di chɛ ka a suhu yiɣisi. M be suhuyini, Naawuni maa maa suhi. Paɣa n-suhi lo m be suhuyini. Amaa man ni yɛla ŋɔ yaa, chɛ ka di kpalim man mina sunsuuni kpe. Di chɛ ka o baŋ ni man yɛla yɛtɔɣ shɛli. Naawuni be suŋ, a gba yi puɣisira, a gba di yi nya, ka baŋ n zo ni be hal shɛli ni. Ai! Man yɛla mi ka ʒi kpe. Paɣa n-suhi lo m-be suhuyini. Di chɛ ka a suhu yiɣisi m-be suhuyini. Wula? Paɣa n-suhi lo m-be suhuyini. Wula ka a suhu yiɣisi? Paɣa n-suhi lo. Paɣa n-suhi lo. Ni yɛla shɛm maa, paɣa n-suhi lo. Kashi! A yɛla mali ma nambɔɣu kaman ti yɛri a maa. Tashi! Tashi! May the rat attack the cat. And if you don't know what respect means, I will teach you right now. Obasanjo changing NTV ŋɔ bi yan ŋmɛri yila. Biɛni na film ka bi niŋdi maa man bɔri ni n lihi lala film maa Nigeria film n bala. Bumbo n bɔri ni a yuli lala film a changing NTV ka a ʒiya n changiri ma wɛsi amaa Obasanjo ŋɔ maa yaa a nini chɛ ma pam. Biɛni ma Sagan TV n bala n bɔri ni n lihi lala film maa ai. Obasanjo a wumdiya ni a changing NTV maa eh? Ka nyin ka n yɛri maa. N be naan zuɣu a kpani di tɛm m ba duu ka ti kpɛna ti ʒiya maa a gba kpɛm a duu a TV m-bala a TV m-bala. Ŋuni? Obasanjo n-ti a tammi boo? A tammi ni a bi mi TV shɛli din yiliya ŋɔ din yina shɛli polo boo? Maa mi ni n guy maa n-daa dali na ti tam baaba maa. Ti ni daa be duu ŋɔ n-ti daa mali TV. A bi change li n ku yɛn ŋme a n-ta paɣa kaaba. A bɛn change li boo? Obasanjo. M be a zuɣu ka ni ku yɛn bɔhi yɛltɔɣa shɛli n tam li mi. Driver maa sa call ma mi ni daa n daa bi zaŋ laɣiri ti a yi a chaɣi bi tooi tankpaɣu la na 30 million maa ka o sa ti lan call bɔhiri ma di yɛltɔɣa kaman di niŋ ma lahiʒibisi ka n chɛ ka m bɔhi a nya nya domin daa yɛn a chaŋ ti yoli ka bɛ zaŋ na ka n fo ŋɔ. M be a zuɣu ka. Ka wula ka a fo shɛm maa? Wula ka m bɔhiri yɛltɔɣa ka a fo la? Yɛlim ma, ŋun ka a daa yo n-ti? Eh? A daa taɣimi yo n-ti driver so bee ni daa yɛn daa yo n-ti so maa? A ŋɔ di bi ŋmanila bibila. Ŋun ka a yo n-ti? M be a zuɣu ka nyini ka m bɔhiri yɛltɔɣa maa bee birigu n-nyɛ a? A tib shɛli din be ŋuna maa di bi wumdi a? N daa bi yɛli. Ka laɣiri maa gba? A ʒiya dimbɔŋɔ ŋɔ m po Naawuni ka m bi di laɣiri maa. Ye laɣiri maa baa? Ban niŋdi 419 foon ni maa. A taba maa o? A ni daa yɛli niŋ ma maa ka bɛ yɛli ma ni n cham ti nyɛ ŋun sɛndiri money, mobile money ni n dila laɣiri ni ka n zaŋ foon maa ti ŋun sɛndiri maa ni ka bɛ yuli ka ŋme laɣiri maa niŋ ma ka n zaŋ laɣiri maa ka n zaŋ foon maa ti o ka o yɛli ni n yɛliya ni o sɛndim laɣ shɛli din be n foon maa zaa niŋ ba na ni mani n-yɛli lala ka n zaŋ a sɛndi. M be a zuɣu ka ni yɛn yɛli ni n kpɛma a saɣi. A ʒiya maa ka a kpee n-nyɛ ma, a ba. Loori ti pali zuɣu. Ka a bi chaŋ shikuru. N tabisiya bia. Ka bia nya ka bɛ kuli yɛn yɔhi ma n-di laɣikara ŋɔ. Bia nya ka so kuli yɛn yɔhi ma n-di lala laɣikara maa. M be a zuɣu ka Naawuni m-bi mali a. Naawuni mi yi bi mali nira, nyin ninsala a ku tooi mali o. N yi yɛn zaŋ n suhi ni n taba naanzuɣu a kul yɛn ku ma mi. A kul yɛn ku ma mi. Di zuɣu man ka yɛtɔɣa pam ni n yɛla, bɛ a biɛhigu ka m beni biɛhigu. Amaa di ti tɛhiri ni a ni bɔri kaman kpalan pihinu sani bee kpalan pia ka nya li. Di ti tɛhi ni di nyɛla n duɣi bindirigu zala ka a di ŋuna ni niŋ. N yɛn zaŋ n nyɛvili ni n daariziki ni n zaŋ tabili naanzuɣu a kul yɛn ku ma mi. A dariti n suhu pam. Ni chaŋ ti nya Kaaba shɛli maa di dahili barika zuɣu. Di di ku saɣi ni n laɣim afanima ka bɛ larigi ti daamiliya. A ʒiya a ni chɛ ma lala ka bɛ lan maani ma a tab maa ni tu a sambani ni. Bɛ tuma, bɛ tum ma, naɣila ŋun bi mi ni niŋ a shɛm. Ŋun nya ni niŋ a shɛm ka mi ni niŋ a shɛm so ku tooi tuma. Bɛn baŋ ni a tuma mi. Amaa man ka yɛtɔɣa pam n-nyɛ li, ku be a biɛhigu ka m be m biɛhigu. O ni yuuni ma shɛm ka ʒe m-buli a maa. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o ka dunia bukaata. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o pala paɣa. To ku kpɛmi n zo duu maa ni ka a ti nya ni daa yɛn nyɛla ka a zaɣisi dabba ayi o mini dabba maa be duu kpɛm ka a ti nya. Di tooi bela din dam kpanjɛli doo maa ni ti nya m be suhu yin yi zaɣisi ka a kpaɣi a paɣa ti ku mimi ni ti ni ʒe kpe di tooi bela din dam bom ni a kana yoma n-laɣi kara. Tashi. Masoyi. Masoyi ka wula ka a chaɣi miisa shɛm maa. Zuŋɔ daba ayi m bi nya a bi kana. Masoyi. Tashi. Masoyi. Wula a bi niŋ suhupiɛlli bɛ so bɛ barikisi ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li a laɣirila paɣiba yɛlimaŋli bɛ so di nyɛ yɛlimaŋli bɛ so nyin yɛlim ma. A zo Barikisu? Bɛ so yɛli ma Naawuni zuɣu yɛlimaŋli. Ai, dindam, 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 dindam. A tuma m-bala. Gari kpe ka gari kpe bee o. A kana ti yɛli ma maa ka ka ti yɛli taashi maa. Ashee a tuma m-bala. Ɛɛn. Gari kpe ka gari kpe bee o. Naa ŋmati, naa tuɣili m min o, a ŋmari ʒiri. A ŋma ʒiri, a bi mi ti ni pili shɛm. Taashi. Hey, yeah. Hey, Dr. Fiza. Ay, Sister Zeti. High level music. Hey, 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 hey. Benang je, benang je. Kuto purte namda. Benang shel kam yura de gargaba. Kuto purte namda. Bede baza karnye banambala. Kuto purte namda. Basuru shel ma bukuto bebele. Kuto purte namda. Baby mena ko ko. Mama na ko. The face baby mena ko ko. Mama na ko. The face darling mena ko. Mama na ko. The face sweetie mena ko ko. Mama na ko. The face ba. Taka nyambwara kabi yelema nurukunani yeah. Nurukunani eh. Nurukunani. Nduka nyambwara kabi yelema nurukunani yeah. Nurukunani Nurukunani. Oyolo mama foto foto. Oy be shamka mamboro mamboro. Oy chani shalka kandolo kandolo. Imbora imbora ya madolo. Your love is keeping me alive. I swear I know the lie. Walai talai talai. Baby girl, you changed my life. Your love is keeping me alive. I swear I know the lie. Walai talai talai. Baby girl, you changed my life. Change my life. Abapuna le basa, bingo malale barka. Binye tibu puni, kabukure busuni. Abapuna le basa, bingo malale barka. Binye tibu puni, kabukure busuni. Benang je, benang je, kuto purte namda. Benang shel kam yura de gargaba, kuto purte namda. Bede baza karnye banambala, kuto purte namda. Basuru shel ma bukuto bebele, kuto purte namda. Baby mena ko ko, mama na ko. The face baby mena ko ko, mama na ko. The face darling mena ko ko. Mama na ko. The face sweetie mena ko ko. Mama na ko. The face ba. Me tanko da high, me tanko da high, me tanko da high. Me tanko da high, me tanko da high, me tanko da high. Suicide mai nanga la hakabo, bakule bang mano kutoda. Dada kama tukunya la bangda, belente tuku gubo namda. Bada yele yele le kunani. Ashidi ya nane kari jerba. Kabalando nante banamba. Diye chaka bananga mazamba. Yara sama yurantama. Mangwana manyalantarama. Yule mwana sela balma. Majavuri, majavuri, majavuri. Dada mjana so biotoni. Dinan kaya zo bupuni. Busy ya da tuuro na busuni. To ama. Bananga bananga je. Kuto purte namda. Biyal shakam yura da gargaba. Kuto purte namda. Bari baza sakarin ya banambala. Kuto purte namda. Basuri shalma bakuto gbobele. Kuto purte namda. Baby mena ko ko, mama na ko. The face baby mena ko ko, mama na ko. The face darling mena ko ko, mama na ko. The face Sweetie mana konko, mamuna ko, face by me tango da high, me tango da high. Tango da high, me tango da high. Tango da high, me tango da high, me tango da high. Tango da high, tango da high, me tango da high. Na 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 ka yɛm bɛ wula na yɛm bɛ viɛlli na na A gbihira bɛ o. N ko biɛni. Na zo zɔngili na na n za sɔgɔ bɛ an yɛli doo din bola maa yaa aliheri bolo ka ti bola maa to din ku kɔri pa bihigu maa zaa a bini nyɛla a bini Yɛma ŋɔ yɛra. A bini nyɛla a bini. Lala n-nyɛli. Lala n-nyɛli. Naawuni paɣa ma suhu. Ami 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 ami. Naawuni ni niŋ a barika. Ami ami. A yi nyɛla n tuhi ti paai shɛm ŋɔ maa. Nasara bɛ yoma. Nasara bɛ yoma. A nyɛ ti ni ʒiya ŋɔ ti ni ku bɛ so nyaaŋa ka o di vi. A mi ni ʒiya ŋɔ ti zala a nyaaŋa diŋ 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 ka guribu lan la. N bɔn faa. N bɔn faa n bɔn faa n bɔn faa. A bi nya ti zaŋ a gili na laribili ni. Ee, a ti zo, a ti zo yɛtɔɣa ka ti yɛn yɛla. Tɔ. Luɣima a tiŋ ka wum viɛnyɛliŋga. Tɔ. Din kana ti kpa yɛn ti paai shɛm maa, zaŋmi vootibu vootibu yɛtɔɣa kpɛhi di ni. Na wula? Zaŋ vootibu vootibu yɛtɔɣa kpɛhi di ni, paɣa maa yɛtɔɣa chɛ ka yi vooti. Yi vooti. Ban ku dihiri deei takara nim maa. Chɛ ka yi vooti. A yi yɛli ni yi vooti maa, a ti zo ku saɣi. O mi yi saɣi, a ni di o. O mi ku saɣi. A nyaanzaaniba zooya, ti ni mo zaa nyaanzaaniba nyɛ ti, dama a yi nya ti ni nya maa. Kpanja doo, laɣimmi daŋ maa, ka laɣim paɣa maa yiŋ maa n-laɣim yi daŋ n-chɛ ka a tuzo so yini ka o be di ni, ka di ʒiya yaa ni shee yi vooti taashi zuɣu. Ka a nya nya, ka a nya nya ni ti tiŋbuŋɔ ŋɔ, tiŋbuŋɔ ŋɔ yi yɛn ti tum tuma bee o? Vootibu maa shee ka a yɛn baŋ ni ti tumdi tuma tira. Yɛltɔɣili ŋɔ ni niŋ hali zaŋ ti Tana zuŋɔ, n tɛha m bi gbihi pali n nini. M mi bi di n tiɣi n yubu. Abba, ŋun dabili ŋɔ. Ŋuni n-ti zuŋɔ maa wuhi ŋuni n-lu sheeje. A biɛli ʒiri bɔri bini ka a gba ti yiɣisi ni a bɔri li maa. Ŋuni? Zuŋɔ ŋɔ o che ka n leela baɣibuɣira. Abba. N yi wum sɔhiba asiba maa, kulikpuni ka n yina maa. Wai! Baɣibuɣibo. Tiŋgbani ni bee cheche? Cheche. Wai! Ŋɔ a sakpuɣa ŋɔ lahi pahi dini. Zaawuni ŋɔ toliŋ ka yɛn chaŋ. Wai! Biɛɣuni Gushiɛɣu ka di nyɛla baŋsi ka n gindi buɣiri maa bipuɣimbila ŋɔ maa zuɣu ka di nyɛla n tuzɔbili ŋɔ maa kɔbili ni. To tini yɛla yaa, lala wahalanim maa zaa chɛlli dibu di zaa nyaaŋa. Din chɛ ka ti yɛn yaa chɛ ka vooti ŋɔ ka ŋɔ na. Di yi kana naai yaa, tinim mina n-lee zaŋ ti kpalan zuya n-gbuni taba n-va niriba pahi na, domin maa alikaulinim beni pam. Ɛhɛin, di saha ti ni yɛli alikauli ŋɔ yiɣisi ŋɔ, ya ti ni nya niriba pahi ti maŋ zuɣu n-vooti m-pahi ka a fa taashi. Din yɛn bahindi di nyaaŋa, chɛ ka di nyɛ ti mina so. Wai, wai, so ku wumli, so ku wumli, so ku wumli. Ti ku bɔri shɛm m-bala, domin ti ku Hankali titali ka yi zaŋ na ŋɔ maa, yi zaŋ hankali shɛli na ŋɔ maa yaa, Naa niŋ a barika. Ami, ami, ami. Yi ni bɔŋɔ ŋɔ maa, yi be diri kɔbili ni, o chaŋ tooni. Naawuni ni niŋ a barika na. To a nya yaa, vootu ŋɔ ŋun di yi niŋ, to ti ku yɛn ʒila suhuyiɣisili ni. Ka bɛ daa daa doo lola, bɛ daa vooti yi doo. Bɛ daa vooti lo doo la. Yi di zuɣu. Wula ʒiya. Yisin ka ti zara soli. Yisin ka ti zara soli. A pa yi kuba. Di kuli niŋ ka baŋda kana yili ŋɔ. Di muti dɔɣini. O ba suhu. O yuya yaɣi. N bola ka kusu zaa ka o na vaai. O bɛ so fara. Wai. So yini. So yini. But yes, my lord. Na. Ai, na. Na. Yau biya biya. Eh, gombe. Ai. A gbihira bɛ. Mo ye boy gun ŋmari yaba. Ya lafi ki man be ma yi ko kan na mi ya. Di baa bahi ni tinim boligu. Tinim boligu ŋmanila na boligu. De a yiŋ maa ni viɛla. A yiŋ maa ni di vihimi. Yili maa kam na ti ŋmanila di niri yi bahi goola ka bɛ na chaŋ ti mali nyɛ zaɣ kurili mari vaŋ to pam. Ihi ihi to ka a yi na ata ka ti boya maa n yaba de suhuyini bɛ o to de n di n ti boya maa boya mi yaa bɛ ni ti zaŋ zali ta yin zabiri paɣa so zuɣu maa o yuli maa Tashi. Tashi bɛ Tashi. To bi yɛli ni vooti ma bibo ni vooti ma Ban yɛli doo ʒiya ni yɛn vooti mi. Ni vooti ma nyɛ bi mi di yɛla. Ti din bana binshɛɣu din kɔɣiri ka bihira ti ni wumdi li tuuli pɔi ka Adam bia kam naan wum li. Di zuɣu ti ni boli ŋɔ maa na ti bɔrimi ni ti yɛli ni lala vootin shɛli din yɛn niŋ maa di saɣi. Suhuyini, a nya dunia yaa, dunia ŋmanila kobiliga, a yi gbi nti na bi paai kom, yaa ku chɛ gbibu. A ku chɛ. N-ʒi a ku gbi m-paai kom, a ni tooi ti paai shɛm maa, di zani tariga o ku yɛn ni yi vooti ma, n yɛlila kpa jɛlli o, nyin di saɣi. Bɛ baŋ vootibu maa gbunni, bɛ vooti. Ni di bɛ ka yi yɛn vootimi, ŋun nya niriba gari o kpee, ŋuni yɛn su taashi. A mi mi ni kpanjɛli doo, o mali niriba pam. O mali nyaanzaaniba. Hali ti ni zaa ŋɔ, ti bɔri a yɛlli ŋɔ maa, yɛtɔɣ shɛŋa beni ti ku tooi yɛl a li. Shee ti ku deei, ti ku yɛl a ti ni yɛl a shɛm ŋɔ maa ka a saɣi ti ka di vootibu maa ka di bi zani ti. A gbaaya? Di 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 zani ni di vooti ŋɔ maa nyaanzaanima maa ma ba nyaŋ vooti maa o mi ni luha o mali niriba o mali niriba to di yi niŋ ka vooti ŋɔ maa ka di bi nya naba zani baabu n tiɛha a kpuɣila paɣa A wumya? Yes my lord. Di niŋ a chɛrimi ka o baŋ yaa ni ti ni boori o maa zuɣu ka ti bolo na ti yɛri o la. Amaa yɛtɔɣa kuli nyɛla ti mina sunsuuni. A yi chɛ ka vuri ka wulli a bukaata ni saɣim a gbaaya kpaŋ maa maŋ pam a yi ku kuli ka ti ʒiya vooti maa yɛtɔɣa yɛli n-kpa ni a jɛli zuŋɔ a jɛli biɛɣu ni a bi saɣi ti kpaŋ maa yaa. Ni ŋun tooi nyaŋ niriba gar o kpee, ŋuni yɛn su taashi. Ɛhɛn, din mi chɛ ka ti yɛri ŋɔ maa. N na ku bi nyari vootibu maa di gbunni. Kama wula vootibu? Ɛhɛn, ma dini n-nyɛ ŋaribu maa. Bɛ ni lo a ŋaribu ŋɔ, dini n-chɛ ka vooti ŋɔ kpanjɛli doo n-zali lala zaligu maa. O mi ni mi ni o mali niriba maa, di yi niŋ ka di vooti, o nya niriba gara. Di saha ka fa taashi ka chɛ a. A nya bɛ, to tinim mi ni bɔri a yɛlli maa, dini n-nyɛ ti ni bol a na ti yɛri maa bee ka laa? Ɛhɛin, di ku saɣi, ku zaya ni a ku saɣi. Yes, my lord. Dagbanli paɣaba paɣa kpuɣibu vooti beni. Paɣa kpuɣi ni o ku tooi yɛli a ku yɛli o yɛn gabila Dagbanli. To, o ni chili n-na bɔri ni o ŋara maa, di soya ka o bɔri maa. Mi mini yiya ŋɔ maa ni wawa ka yuŋ kana kpuɣi so ka chɛ ya. Ɛɛn, ti zaa ʒiya. Ti ni ni bɔri shɛli nyɛla di saɣi ʒiya ni vooti maa di ku niŋ. Di ku niŋ zuŋɔ di ku niŋ biɛɣuni amaa chɛ ka di kpalim ti mira sunsuuni yaa di chɛ ka vuri ka wuli di pala bukaata ni saɣim baaba to di zaŋ niŋ a suuni yaa Kulima di lee chɛ ka so wumli din gari lala yi niŋ ti ni chɛ ka a wum kam din kɔɣiri ka bihira amaa a o lu a ŋaribu o lu a ŋaribu di saɣi. Ma kpa yo ninvuɣu yoli la. A nyɛ bɛ o. Ai ya hali di di ku nyɛla kaman Waɣirili ti ni yɛl o yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa yo n-di yɛn yo ti gba wala n-tooi yo ti. Waɣirili yiɣisiya. Ka yɛtɔɣa Yɛltɔɣa bihi ka ti yuli maa. Yɔri yi di bɛri o naan ku tooi yɔti. Binshɛɣu kam ni niŋ maa ku chɛli ti Naawuni. N yɛra Naawuni ŋun nyɛ ŋun yɛn niŋdi shɛm. Nama a bi lara. Ka bɔndali ka ti yɛn chaŋ a baara sani. Nyama Bashiru, a nyiriga maa wumya, a pɔri pam, a pɔri pam. Nyin ŋun lee ʒiya ka bihi zaa a noli ni ŋɔ. Yaa nyin ŋun lee ʒiya ka bihi zaa a noli ni ŋɔ. Eh, a dabaala, a dabaala, di pa ni yɛn bu a zuɣu a na mi nyɛla a yili ŋɔ. Yaa di pa ni yɛn bu a zuɣu a na mi, a bi zɔri vi. Ka a lee ku teei yɛlli maa n-ʒi gaŋgaŋgaŋgaŋgaŋgaŋ. Eh, di nyaaya m bɔhiri a mi, di nyaaya Bashiru, di nyaaya a ni daa kuli bi zɔri vi zuɣu ka o nyam suhuyini ni gbaai eh bia la bia ŋɔ a tooni ka a shi n-ŋmiriti shɛm ka a yɛn ni nyin nyɛ daŋ maa ni dɔɣiri kpɛma. Ka o zaŋ bia maa ŋmiriti a tooni, ka a ka a yɛn yɛli shɛm, ka ʒiya zuɣusirila a noli ka deei maa ka bi tari ka a deei niŋ din ni maa. M bɔri ni m baŋsi a yaa, nyama, yi maa nuu ka chɛ yɛtɔɣa maa, a mi bɔri ni a nuu be di ni yaa, di ŋuna n-yu ba je. Cham ti yɛli a biɛyanima ka bɛ zaŋ taashi n-zaŋ ti n-yu ba je. A wumda bee o pa ni suhuyini, amaa a mi ya ni a nuu yɛn bela din ni. Di ŋuna ka a bi yɛn ʒe n-yu ba je nyaaŋa. A ni baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Yaa n baŋ binshɛɣu din nyɛ ma, ni a ni ʒe di ni gurigurigurigu ka gurigu lan maa ni yihi a gɔrigu maa tam. Boo! N ŋɔya, a nuu ka ti daŋ ni. N daam. A nuu bela bihi maa kpanjɛli doo mini o tuzo nya piriba nyaa maa ka ti nima. A wumya? Paɣa yi ti be ŋ-ŋɔ maa, so n-yɛn nyu. A so ti chɛla a ni zaŋ na maa. A silisimi ŋɔ bee a yɛlimi ŋɔ? N yɛlimi. Ya a silisimi bee a yɛlimi? N yɛlimi. A maa pun mi binshɛɣu din nyɛ ma. N yɛlimi. Ya fama ni gba Bashiru. Yɛltɔɣa so A ti mi maa di binshɛɣu din chɛ nyɛ ma. ma. Di bi chɛ a. Di A chɛ ma. di yɛn chɛ a yaa. Di yɛn chɛ a Bashiru. Atali, ni kana ti yɛli yɛtɔɣa maa di zɔri maa naan ku bo biɛhigu shee ka a yiɣisi zani yuuni ma shee je kpiɔŋ ŋɔ daan tuuri ŋɔ. Bo mani kana Naawuni ŋuni na n kuwa kpiɔŋ ŋɔ ka bɛ naai. Mama pun yɛla a so tim maa di ku niŋ binshɛɣu. Ni kuwa Ka n dundɔŋ ŋɔ ni. Ka bɛ naai. Ka n dundɔŋ ŋɔ ni. Ka n dundɔŋ ŋɔ ni. Dundɔŋ. The fans will go in the Tamale boy, SKY, let's go. No mbili besa zo obo kwari chi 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 obo kwari chi no mbili besa zo obo kwari chi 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 obo kwari chi. So hey, yilo ke mal. Ndi wa ke diri wala shama. Wa amira. Ay. Badoku. Mole. Woi. Piligu ni bahigu. Ai na yɛltɔɣa ŋɔ, a ni yɛri shɛm ŋɔ zaa. Na yɛltɔɣa ŋɔ. Tumi nyo nyo nyo. Yelima yelima. A mi ga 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 ga. Nyama nyama nyama. Bi yɛn ni birigu birigu yi ya ti to biri ŋɔ yi tumi. Gadan fa nyama. Gadan fa. Yelima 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 yelima. No no no. No mi bes. Sa no ko bu ko ki ki. Dam pu. Bo de lara. Lara. O bu ko ki. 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 O bu ko ki. Ndo na da pulin ma. Biayi de ko dir lo yo. Biayi de ko dir lo yo. Blichinya. Tama jilima eh. Tama jilima. Eh eh ayo. Eh eh. Tama jilima. Bon tu be ji. Bon wa be ji. Bon Bon tu be ji. A gabri tumma. Sai ka yilima, sai ka yilima. A gabri tumma. Sai ka yilima. Ah, mi ku gabiya. Aba na bia nyin lam na. Yo shake. Do nyama ba tira ma. Ma bo akula. Achu. Eh? Jamaatu alaafee ka di n laɣim ya ŋɔ maa bihi ma piri ya ni n laɣim ya ka ni o malila lahabali shɛli ni o zaŋ ti ti din laɣimbu n bala ka n laɣim daŋ bibaayi maa dama daŋ dibaayi n ʒini ŋɔ maa taashi yiŋ nim mini ti yili ŋɔ nima din laɣimbu n bala ka di laɣim ya maa di zuɣu bihi ma pira din bɛ a noli ni maa yɛlim ka ti wum. Naa n suri jama'a suri n chɛ ka n yɛli ya bihi piri bi laɣim ya maa alaafee laɣingu ka n yooi laɣim ya maa n ninkura n daa yɛlli ni n biɛli daa dɔɣi n yuba ji n kuna ka dagɔri daa yaɣi n yuba ji zuɣu ka o niŋ suhuyini puli ka o zaŋ suhuyini puli zaŋ kuna yili ŋɔ n ti dɔɣi suhuyini ka o zaŋ suhuyini kula yili ŋɔ n ti dɔɣi suhuyini di zuɣu ka suhuyini ba yiŋ bɔŋɔ ka suhuyini ba yiŋ bɔŋɔ di zuɣu n tɛhi ni lahi kani maa nyɛfili mini ninsaliba mi nyɛfili ni be shɛli polo dama bɛ daa yɛlli ti ma ka gba kani di zuɣu ka n gba zaa yɛn zaŋ li zaŋ sɔŋ ka yi mi ni ka ka suhuyini ba yiŋ bɔŋɔ di pa n yɛli ka a niŋ ni ɛɛn ka n yɛli ka a gba zaa miri ka a nyina n lihi ma chɔi ka nyaɣi ʒɛrigu mini maa wula ka a ba yiŋ bɔŋɔ laa ka n bɔri ni a baŋ maa. M ma pira. Ee, fuma ka yi su yini. Ma maa maa ka ninvuɣu maa tɔɣi ŋun a ma piri ka o baŋ ni ŋun bini daa dɔɣi nyin su yi saha shɛli a ma piri daa ka yɛm ba lɛm ee kpanjɛli doo. N yuma chɛ bi dɔɣi n yuma chɛ ka nyin ŋɔ ka a nyɛ ŋuni. N daa ka yɛm yaa n daa ka yɛm di mi bi kpɛm o ma pira bɛ mi ninkura maa ti ninkura maa n ba mini n ma bɛ ku saɣi ni bɛ boli ma na ti yɛli n pahila mani ka bɛ yɛn yɛli. Nyama ni ma pira foma ee saɣi doo foma noli foma noli a bɛla ti daŋ ŋɔ ni. Ka nyɛ yili maa ka kula tooi yɛli. Yɛm bɛ maŋ dini. N ka daŋ ŋɔ na baa Dagbaŋ mi yɛmi ya ni tiŋ bihi ni mi binshɛɣu a yuui tiŋ ni gba mi li n ka daŋ ŋɔ ni mi yuui yi daŋ ŋɔ ni. Sayando sayando di nyaaya ʒinima ka bɛ yɛn yɛli yɛltɔɣa ka a niŋ sar kɔvɛs ŋɔ maa n garigiri li ni wula di nyaaya. Ee kpanjɛ doo a yɛltɔɣa maa di kpɛma pam a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di kpɛma pam bɔi nyɛ sar kɔvɛsi. Tashi, tashi, tashi paɣa m-bala. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o ka dunia bukaata.